farger, archer sgrisio, Buantonn, níl rud be buan fuhi. Tá sin is mas an adris, is nís dealgan in a chorún Christ gí seo. Smear go? Ní higle bla rud be a dhéana fuhi. Tagan sin, dúirtsilum. Bhí meid sa salón fús. Ní rú is agam gurabé sin an lá Jerry. Dúirtsilum go chórdú Buantonn al, má gur a gach seans awn go mé arthaí an salón a gridjan. Agus sean is me, fáiltearn, agus do mé in seachtain a chahar board linge, má láva Grammy leis an deck agus spurling a castle an long fús, sias fús, mar a bhío Báidín I bhulcad an linne agus é á chamú. Sfada ó bhí meid ar long an cinál sin. Bhí rud I ciúin ag siúlú ó Fort Sad, Fríd an cheanal suas agus an uair rua agus gur chasmaid haar bhurs goléden agus amachling san airge uair. Lehéad a ganya. Ní acha mé riamh an taras sir go dtí Ceylon. Dúirt Harold go mé Pálas a going sa Ceylon. S go mé am go an teagam. An té is fiar dúna dúirt sé. Ja, is er ramón. Is man storm sa arbach. Dúirt Harold rud a bé an dar siar. Ar am alach bháile. Bhí me sear an deich. Ag búirí an tarabh ar an sturm. Bhí sé sin in a chónra. Sa chuisneoir an uair, bhí van na deige. Tug an blá ar me gréagra. Ban an bhinisteir a bhfuildú freastal ar bhí. An sean bhinisteir. An Dr. Marshall Hamilton far úl. A bhhailart de chas leis an sutra tagin fi láir. Madhé sin. Níor chuirdú lehead a rách. Chuir sé scartear in mar maidin an termina Creek. Tá glóige atá ní scéire ná caic ag sní haar chlárdú. Ó, iad as tácu ann. Ar sesin. Cínte tá mé ann. Go haid eile méan. Tá mé níomhan. Bhí higlam gal ag an grúgra fiú. Bhí cinsean a bhí mé ag freastal ar an aglis go dtí an dhéana duine cint an óré seo cheanstú. Dír an tuaman a gurm an ró masc agam. Dúirt si go hiag leis an aglis ceanna aldú. Dúiltí mé é. Dúirt mé nar chaid mi se masc riamh agus níl go tasat an isis. Bhí daoine den waril, bhí mé lár scanal am a chórsa Jack a banam dú, pústa le gladas, bhí me de lig san aglis ceanna. Dúirt daoine gur chórdú ma aig a chlúdach le naira. Ach na orna mé sin. Drasal mé ar thurbhí sin a aglise gan éon cúthalarm. Go tíic mé naira. Tá me sa teach seo ó fós me. I méanaar sealan is mar dearn an tóran. Na bhí áirsach, níl a gá cheol. In éire, ní bh seans a going socrú sias an seo geart tal rimimiid. Tas postúir a bheith feite ag Harold in an a tógáil a lom sa Ceylon. Bhí sé mar a bheith gasar le bréagán a láirt faoi. Éistíad ag lom a chéir a dheasú. Inneal Torbai. Inneal Tor Mara. Dúirt Harold an wolfdógur. Hiag leis a fostáil a ráis. Níor tuca sé bhaile. Ní bhfuil posta dhéir. Níor tháinig sé bhaile a gúna. Chuir sé an teach seoir i cías. Agus a bhí meid sa Ceylon. Bhí Harold a mánaí leis na tionantaí ag críoch an chónartha an. Bhí meid ar tí teach do bhaile, dornan bra airgid tilseige. En is sé iad a chrí, tá cúisín bragan le clán a chunal sucr. Well,
Bhí buan a lá ag Harold. San Alliar, sa Gary, sa Kishton, sa Siomra Laba, bhí cinse de go cuimhan lom sin. Chulúas a thuirlimid sa teach seo, bhí tionscnú bunaige, las daois las muid. Chuir sé urleor san Alliar. Tháinig beirt lads a bhaile leis an longchlós, agus rinne sé Ghearry ar Ghearry Cool. Thóg sé bochan, agus chuir sé giata san áil le go mimiid buú isteach le na cuasanna. Agus chuir sé sceachta dúirí dé, sceachatá in a óris na céanta. Tá an bhuain ón an gariadúir dá an bhí agus ceantíonn siad an sceachas na teorna go le barthirí feil agus spáil electric. Gladys a bhfuil go jockey Jack isteach le gariadúir dhéanamh tú nuair ba bhain tro go dhéanaach me. Bhí muid cardú le an am mis agus Gladys. Ní raibh sé cardú liom in iad seach dormsa agus Jack sa bhochan Gary. Bhí an bhochan compordach agus farsing a ggóchan do chuirsaí seachas gariadúireacht. Is cuimhnam an grúis a bhí ar Gladys nuair a doscail si doras na botha. Bhí Jack ar grim agus bhí mise ag dul sústú ma ag díreach chuscóir Gladys. Léim Jack suas ach an osna álaigh an teas. Hnéise haar Gladys, mar hnéú ascan, haar cis ascan na ggéalainn. Bhí láidir I dóil ag an dát. Well, rinne me se, me bhrístíine a réiteach is má gúna saoirú a achorú haar me chearú. Sméid me ar Gladys, go dé eile ar a bhéidir go mé dhéanamh, agus lá mé amachchas an bhochan. Mar rairge go mar heú Jack is a barthirí feil. Dag siúil spáil electric ina dhé, a cuimhneán ar an saoirú brothalach sin tá siad agam go fóil. Ní raibh éon bhean sú síalta na líonanta sin, ach scap an nuacht chogáasta le tinine áitin I más phobal agus is aganine, thosaí sé mar scéal agus dabhí sé mar scanal, tháinig ban an bhinistir thugam. Agus dúirt sé, go raibh Jack in é buaile leis an Dr. Hamilton le himpi ar dhé, maithanú sa thuirtú. Bhfuil si dúsa Jane Bhiley. Bhí máscarthaí nuair tháinig sé thugam. Ní másc a cheanúta I siopa, ach másc a dás le héad fás an níos, an chinál a másc a chachan daine agus a chan seo. Másc a cheall a barfuil persanta le ligand ar an dúin go raibh trua ag iadú, agus go raibh sí réile ceirú leomanis. Stan mé orthaí agus ar a másc. Sin faoin sin mo chuid farige, Tom cinse de, ach ba as pian seachas farrig a dánig mar ragra. Dúirt mé le go níoring maithanú sa dhé. Nuair a ddíirí sesin, maithanú ormsa as an timpis de Harla de Harold. Don scris a rinne sé, dor sé le chéile. Có raibh sé, nuair bhí Harold ag obair leis ar chéad an raici. Có raibh sé, nuair a he an daon ón bhá dear a raibh sé ag obair. Có raibh sé, nuair a réab an bád leis le sunca thuirt de Harold má grágean a dá gan áhanana gan urleara is a chas an isce áit ar báil. Hit sé máscaí leireach. Bhí sin ocht. Bhí acha mé hiag an bhinisteir. Drástal mé ar an aglis cearca leor. Me chean an irde gom. Máscar béarm. Seo me se, dúirt mar ag, leis an bubal. Seo Edith. Í an seo go fóil. Go buan.
Jimmy Jack agus Gladys. Dtíon tí bheile den chathair go luúine an tairí sin. Ní raibh mé an rá le Jack. Ná éis sin lomsa. Éist an tair a bhí an. Is an nádar ag bur a háirteoirí. Ie, an brothel. Cheannaigh bhreabhar a Jack. Agus rinne sé ceithre arsan bídú as. Bídú. Bíde. Tá ceann a Harold an go fáil. Cé go bhfuil an dúirí dé a chlúdach. Tá na landar dearg bheith teachtanis. Is ba an sceach ag bláthú go siús ar an bhad. Níl éon dúirí a siúlú ag dia. Tá si le gur an sceach. Dealaíonn sé, nach mé ó fálaigh an freastal ar salán blá. Go dtí an uair? Cén sort fóta bheith agam faoin am sin? Bei sé ann. nó printe sí seici. Bei me sé ann fós. Sin an taon rud a bhfuil méid dú leis sin an ama dámata seo. Lámh a cinnalta bhlá. Ag sní, fríd me gréig. Sean. Gan é mé go dtí an uair, nuair tá na dúirí tidí ar an dhéar. Sraithin is Jack sa bhacháin Gary. Beirigh mé ar spáil electric Jack. Agus chuir mé smaachtar an sceach. Ná bhí ebersach. Ní chuir mé le má Buantonn Edith.